¿Rechinas los dientes en la noche? Es probable que sea bruxismo. El bruxismo es el apretamiento y rechinamiento inconsciente de los dientes, una condición que causa tensión muscular constante en tu rostro y cabeza, afectando seriamente tu calidad de vida. MaxiTox es una opción segura que actúa con precisión, relajando la musculatura facial que causa el problema. Consulta con tu médico especialista sobre la toxina botulínica MaxiTox y vuelve a tener noches tranquilas.